ese pobre lechón que murió de repente, con un tajo en la frente y otro en el corazón. Lo metieron al horno, lo sacaron caliente, le metieron el diente a ese pobre lechón. Saludos queridos amigos de la Fogata Grill, donde se come el lechón vegano, el mejor lechón del área oeste, un lechón saludable. Aquí estamos hoy trabajando fuerte y duro en estas fachas. No se asuste, no estamos abiertos al público. En el día de hoy estamos haciendo trabajo para su disfrute y deleite, o sea, trabajo de remodelación. Aquí tengo unos peones, mira, aquí tengo unos peones. ¿Qué prefieren, peones o pedones? Los peones aquí estamos como Trump y Benjamín Netanyahu, levantando muros. Estamos como el presidente de los Estados Unidos y el presidente de Israel, levantando muros. Mira, clase murallita aquí. Aquí vamos a hacer para ustedes una terracita y un techo para que en la comodidad, aquí en la seguridad de nuestro local, usted pueda venir a disfrutar el pavo porcino y el lechón vegano que nosotros hacemos aquí. Y usted dirá, pero yo te vi en el grill ahorita, ¿y cómo es? Vengan acá, mira. Aquí los peones comen. Aquí tenemos una papita, la envolvemos bien en papel de aluminio, ¿verdad? La abrimos por la mitad, le damos el sazón ahí de la fogata, una salmuera. Esto es una salmuera. ¿Qué contiene esa salmuera? Nada, aceitito, ajo, pimienta, romero. Picamos la papa por la mitad para que quede bien. La cerramos nuevamente. Ah, eso es trampa. La abriste por el medio para que se sazone. Ahí está el pollito rico cogiendo un poquito de color. Miren qué bonito, hermoso se ve. A la brasa, mira la brasa ahí. Mira, ya lo movimos y sucumbió un mulito, sucumbió. Míralo ahí, qué blandito. Ya está ready para que nuestros peones puedan ingerirlo. Ya estamos bien adelantados en la obra. Seguimos aquí tirando nuestro pisito de esta empresa familiar que es la Fogata Grill. La casa del lechón saludable, el lechón casi vegano del área oeste. Aquí tenemos queridos compañeros de trabajo que me están ayudando. Señor Samuel Cortés al final, Melvin Chaparro, y acá tenemos al señor Juarbe, que es el que construyó aquí este rancho, ya que no ganábamos pacal para que se llevaba el viento. Seguimos trabajando aquí para ustedes. Saludos, bienvenidos. Aquí tenemos ya la terracita que estábamos construyendo. Ya está en los últimos momentos. Hoy estamos abiertos y miren nuestro negocito por ahí abierto. Aquí tenemos el lechón. Ya está a ley de par de minutitos nuestro lechón, así que si usted está en los Estados Unidos y usted quiere venir para acá a hacer un fiestón, usted contáctese con nosotros y le asamos el lechón en la actividad en su casa. Este mismo lechón lo llevamos al patio
de su casa. Vamos a dejarlo ahí, que todavía le queda un par de minutos. Entonces esta es la terraza. Bienvenidos a la terraza Matías. Todavía hay algunas cositas por ahí, pero esta es la terracita. Ya aquí para que en la comodidad la gente se sienta bien y separados aquí por esto del coronavirus. Así que prácticamente así va el proyecto. Gracias por seguirnos aquí en YouTube, en Facebook y en Instagram. Y más que nada por venir a visitarnos aquí todos los sábados.